Кызластағы аал чӧбі Асхыс аймаанда иң ӧткен муниципальный пӱдіс саналча. Че анзы кӧнізінең пеер кірчеткен ааллардағы чуртағҷыларның кӱстенізінең палғалыстығ. Олар сығысчатхан сурығларын ӱлгӱлер алнында чалтанмин турғысчалар. Тедігі, аал тастындағы мусор ачых чахайахтың чазыда сасылған, ам аалға читіре киліп одыр ол мусор. Вот. Аны сурарға сағынғам. А пілбинчем, мында, ну, чоохтасчалар анаң, конечно. Аны чоохтирға кирек полча. Мынаң пасха аалдағы чонны сотовый телефон палғалызы чох полчатханы, чоллар тыхталбинчатханы, тоғыс чох полып, чииттер пасха орыннарзар кӧсчеткені паза чир-сурии тың сағыссыратча. Итсе дее, хай пірее сурыныстар ӱлгӱлернің тоғызына кірбинчелер. Андағ даа полза, чонның айланызын пӧгібізер чоллар тап ла парчалар. Кем-де килче анда, может, чир аларға, строительство, пӱдірінерге. И анда разный сурығлар, хайди-да, хайди аренда тӧлеп саларға, хайди налогтар тӧлеп саларға, хайди ол межеваниенің хоостыра килчелер. Ну, прай мындағ сурығлар прай киліп парчалар. Пос кӱзінең полыс пирчебіс. Кызластағы аал чӧбінің чыылиина аймахтағы устағ-пастағлардаң пасха халых пірігістерінің, Ӧӧркі Чӧптің депутаттары кил парғаннар. Оларға чоннаң тоғазып, кӧстең кӧске тіл алызары ідӧк киректелче. Асхыс аймаанда тоғыс парчатханда, кізілерге чоохтаҷаң хабар пар ла. Пу декада уже читіре прай ниме идібізерге кирек, кӧргезер, я, на, значит, прай ит салғабыс, кресло ниме чоғыл, котельный ниме, значит, пу чылда тоже пістің ахча салых, анда 2 миллион азыра. Пу чылда сағынчабыс, что ам, ниме, пістің, значит, Тӧртаста, анда школа же хомай, вот, наа школада пӱдірерге. Мында кирек тізең, аймах синінде тиліске ахча салылчатханы палғалыстығ. Сидіктеністер сығысчатсалар даа, хазна программаларына кіріп алар ӱчӱн Асхыс чирінде кӱннің сай илігер муң салковай ӱзӱрлелче. Аның хоостыра килер чылда аймахта наа олған садтары паза школалар пӱдірілерлер. Кызластағы аал чӧбіне кірчеткен Тӧртаста наа школа пӱдірер пӧгін олох проекттернің санында. Мынаң пасха Хойза аалда котельный наачыл парар.